sanda kaham tini mo ujan gonya mara bai khobjak Gangasaran para o jagao nokla soba o nokla sobani soba nofang oronino chairman borom ganang Kisino Podo Debroma tayro phaimanjak phajak sini 18 takar jolan hinggai boba garabai chongui rohjak sini borom ganang Suros tayro phaimanjak phakya Sipai Jola Junalni Vice Chairman borom ganang Dulu tayro phaimanjak phakya TWF ni Block Committee ni Ani Logi Song tayro phaimanjak phakya YTF ni Block President tamni bagi hakya kok salai ma tonglai kok pilai ma tonglai sini buskango ADC ni budungnai abono sengtaibo kaham khlainai sini buba grabai dagi rohjak songui rohjak no seng kaham khlai pas khai rohlainani bagai seng jotoni no nango hai hinino sengom hake porsar khlailai ma tonglai seng tamni bagai pas khlai rohna nang tamni bagai seng kok sana nang humanile seng sini ADC bisingo o budungmani jagao sini ADC no rokha khanyani bagai sini ADC ni bagai kaham hamya kok sana ni bagai bono kaisa songui rohjak aboni bagai seng jotono dayokto nawinai bono kaham khlai pas khlai rohna nango sini bubagra sini borok ni bagai kaham jago talangi reinani bagai saito guitongo sini bubagra sini dofarok masaya manang yang mani bagai naikoli tongo aborok no sengtaibo borok ni khunjuo pusogui renani bagai borok ni nogo khenari renani bagai sengom hake kok salai ma tonglai sengtam ni bagai tipra motha androso markhatei basarnai androso sengtam bagai budrnai abonorok jotono wan sogino bud marnai sini ADC no sobainani bagai onek sakaranto soli tongo sobai khangke borok ni BJP phaike hangke bongni sason khanyan bagai amoni bagai sino ADC no sini sai okrarok salamai kalangmani mandai kalangmani agi jubo somiti tongfuru thansa hnainai muya sanai chakhi sanai hnainai thansa khlainai ADC 6 dil manmani Indra Gandhi na amalo bill pass khai rwinai Rajyo Gandhi na amalo hungke chalu khlai rajak mani